Yebo ndasekhani sondeleni ndinithi qaba nge-MK. Andiyo MK mna, ne andiyo MK. Mna ndandiyinto kwi-ANC, ndakhutshwa ngabantu abadala. Okay, asikho apho because 5 years ago mna ndizivotelele uTata uZwilezwe. Kakade benza njani ke ngoku? Benza njani ngala vote yam? Khanitsho nina bepolitiki. Mna ndazibhalela uTRSH zoba uTata uZwilezwe ex wam. Because ayikho iphathi ezakwenza ngcono. Ayikho. Bazawuthetha baxoke bathembise. Ayikho ezakwenza ngcono ingena spirituality. Okay, siku-MK ne. I-MK xa ingenza nje kushota nje into encinci engayenza, nizobona amandla wenkolo yakwantu. Inoba bazawuthi abantu inkolo yakwantu ingena ngoku MK. Niyabona uTata uZuma? Niyabona uTata uZuma? La tata before enze into qala kubantu bakokwabo. Unyakazisa amathamba lelukuthula, uyazithakazela, ushukumisa abantu bakokwabo. Very, very important lanto kumuntu omnyama. Ne? I remember abantu bethukisa uba akafundanga kwathini kodwa uphethe i-country. Abantu abafunde udlula yena kana matric naqonda abayiqondi lento. Abayiqondi, abayi-understand lento. La tata before enze into ushukumisa amathamba wako kwabo, uyazithakazela, uyabacela bamhambele phambili. Yinto enkulu ke lanto kumuntu omnyama. It's very, very important bandazi. Very, very important. Naze nindikhumbule ngenye imini. Umzekelo ndenza umzekelo omncinci ngam. Mna ndake ndasebenza umsebenzi where andina experience yawo andufundelanga. But ndaqashwa ngokusemthethweni. You know why? Ndinyakazisa amathamba lelukuthula, ndinyakazisa abantu basekhaya, ndinqula abantu basekhaya, ndiyazithakazela, ndithi ndihambeleni phambili. I remember abantu bechaza, "Hey, akana isifuna kafundelanga, ndasebenza mna." Very, very important lanto bandase. Uyan understand? Ndiza ke ngoku kule ndaba ye-MK. MK uTata uZuma izinto zakhe zikushota nje alungise kancinci. Izinto zakhe zithanda upopa and then zenzeke even nabantu bamlwele because akavela zenzele. Akavele mntase soze uyiwine impi yomntu oqala kubantu bakokwabo, onyakazisa izithunywa nezihlwele zakowabo ozithakazelayo onqulayo. Ube wena uqala kwi-religion. Ube wena unyakazisa izithunywa izihlwele zamanye amazwe, soze uyiwine impi yomntu olwelwa ngabantu bakubo ongabaziyo ababizayo. Never. So into ithi uTata uZuma inkolo yakhe ubuyena ububeka phambili. Uya emagqirheni, amagqirha inyangi zixhumane nomdali, zixhumane nabantu bakokwabo, banyakazise izihlwele nezithunywa zitsho zimhambele phambili. Qha kushota nje into encinci. That is why sometimes inkosi yomoya iyaboniswa ngoTata uZuma ngezinye izinto zakhe because lamntu ngumuntu wesintu. Qha kushota nje into encinci, andizuyitsho apha nje encinci, andizuyitsho bandazi. So be careful ke-MK. Umzila we-MK ungamkhulu ngoba babantu baqala kubantu bakokwabo, bayazithakazela, bayanqula. uZulu
Izinto zikaZulu ziphumelela zisenzeka noba zingagqibeleli ezinye. It's because aba bantu bamile kwisintu sabo, kwinkolo yabo, kookhokho babo. Qha kushota nje into encinci kuZulu. Otherwise umhlaba uZulu ungawuphatha because amandla wokhokho babo.